Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufid Serkani. Aijja óilde 10 tarík, 3 mac, 2026. Onorar muúntu Amerikar torfóttun arekbar noya gorí ar de asé Iranore domki homki ókkol dedde Donald Trumpor torfóttun, inor babute kissú hotá hoiyum. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Mongdur uttore Boli Bazar elakar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun Mog bagi ókkolore hamla goijjé de hínor babute kissú hotá hoiyum. Toi aró de asé Mongduttun de asé Bangladecor hékule Teknaf elakar mazé de asé gaza ókkol, nicá fani ókkol Mog bagir torfóttun loizaibolla buli aró kucíc goijjíl de héndilla cec bis ókkol malamal ókkol Bangladecor sorkarottun de asé dóijje de. Toi manúic ókkol dai goi de hínor babute kissú hotá hoiyum. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Iran loiyaré de asé, Israel Amerika loiyaré de asé, zin lorai maramari ódde asé. Toi hínor dormiyanor mazé Amerikar torfóttun aijja thaimor mazé zibá Donald Trump asé, hítar torfóttun Iranore de asé domki diyar hotá hoódde, zin niki misail ókkol banade zaga ókkol asé, zin niki therek gari ókkol, lorair gari ókkol solede zaga ókkol asé, jaház ókkol solede zaga ókkol asé, hínore de asé Amerikar torfóttun hamla goríyaré de asé hóraf gorí di félaiye, hín de asé ar aza gorí no fare fán. Toi zin niki lorair gari ókkol solede rasta ókkol, fot ókkol asé, hín de asé Amerikar torfóttun hawai hamla goríyaré de asé rasta ókkol hínore hóraf gorí di félaiye, Iranor torfóttun de asé arekbar wafes bum mari no fare fán, misail mari no fare fán gorí de asé, héndilla Amerikar torfóttun de asé kucíc ókkol goríyaré zaibo hoódde asé. Toi aró de asé Amerikar torfóttun domki diyar hotá hoódde héndilla hén óile Iranore de asé ehónor thaimor mazé endilla gorí maribó, zin niki Iranore yar age no mare, yar age de asé honókkan decolla buli aró estemal no goré. Amerikar torfóttun Iranolla buli aró Donald Trumpor torfóttun hín estemal goríbo, boro boro misail ókkol hén iyaré Amerikar torfóttun Iranore de asé domki ókkol, homki ókkol dedde dehá zar. Toi aró de asé Iranor torfóttun hínore de asé kissú no mane, zibá Ayatollah Khameneir fua, zibá Mustafa Khamenei asé, híbar torfóttun de asé Iranor mazé Iranor fous ókkolore elan gorí diyé de, zin Amerika, Israel asé, tarár loiyaré de asé zobordos goríyaré mukabela goríyaré zaibolla buli aré, honó halotor mazé Iranor torfóttun fissá no zaibó, tará din bodin de asé mukabela goríbolla buli aré Amerikar loi Israel loiyaré de asé din bodin toiyari mazé asé hén hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Donald Trumpor torfóttun beca beci domki ókkol dedde dehá zar Iranore. Te alhamdulillah, Irane de asé hín domki homki hínore no dora, cúde de asé tará Allar uore tawakkul rakíyaré de asé Amerika de Israel loiyaré de asé lorai goríbolla buli aré te toiyari mazé tará soktottú sokto redi mazé asé hén hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Allar hañsé bekkúlune Iranor musolman ókkololla, Iranor fous ókkololla buli aró bekkúlune dua goríba, zendilla niki zin Amerika, Israel asé tarár hótom, tarár dóngco gorí félai faron buli aré. Toi aró de asé Mongdur uttore ziyán Boli Bazar asé, híyanor mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun zin niki kissú Mog bagi ókkolor dalal ókkole Arkan Rohingya Salvation Armyr lossor faiyé hén híyaré de asé ARSAr báiyaindóre de asé hótom goríbolla buli aré, taráre maribolla buli aré zaibolla kucíc goijjé de héndilla thaimor mazé Allar torfóttun, ARSAr báiyaindór torfóttun de asé ót faiyé, ót fonor harone de asé tará ambush loiyaré de asé zin Mog bagi ókkol asé, taráre de asé rastar mazé aiyaré sairó dhákottun giriyaré de asé hamla gorónor zoriya beca beci Mog bagi ókkol moijjé, Mog bagi ókkol aró gáil óiye. Te ehón tok ki kissú Mog bagi ókkole foran basaibolla buli aré átiyar foijjonto tarár ostor óddo félai aré de asé dai goi. Toi Mog bagi ókkol honnó hon zagat giyói, honnó hoddúrot giyói, hín ót no fáano giyói, Mog bagi ókkolor torfóttu foijjonto Mog bagi ókkolor hóbor aijjó no fa. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé din bodin Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun de asé Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé din bodin lorai fight gorónor mazé de asé bekkúlune de asé ARSAr báiyaindólla buli aré Allar hañsé dua goríba. Tará fura 40 lak Rohingya koumor hókolla, mozlum Rohingya koumor azadilla buli aré Arkanor zobinor bútore jongolor mazé de asé zibon zabonoré gorér, cúde Allaré razi goríbolla buli aré, Arkanor zobinor musolmanor hókore hásil goríbolla buli aré. Te aró zodi oinno oinno gurúfor báiyainde zodi sóiyi sóiyi gorí ham gorédde óile Allaré saiyaré mozlum koumor hókolla, toi de asé bekkúlune ettefak ettehad óibo buli añára acá gorí. Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun lamba thaim foijjonto Kuran de hádisor buzáiyaré de asé fottí eggúa Rohingya koumoré din bodin dawot diya mazé asé. Añára acá gorí thaim táti thaimoré kodor gorí aré cómoi táti cómoiré kodor gorí fottí eggúa Rohingya koumor partir báiyain ettefak óiyaré mozlum koumor hókolla, mozlum koumor azadilla fight gorédde óile hom thaimor mazé añára Arkanoré, hom thaimor mazé añára Arkanot zai fariyum buli acá gorí. Te hás gorí de asé endilla zodi ektelaf loiyaré fori táki de óile lamba thaim foijjonto mozlum koumottún de asé, Rohingya koumottún din bodin ocánti perecanir mazé de asé zibon zabon gorá foribó buli murubbi keram ókkole acá goré, hás gorí de asé Allar hañsé bekkúnore dua gorí. Añára zeduggún mozlum báiyain así, Rohingya koum así, bekkúnore Allah pake ettefak ettehad nosib formok. Te aró de asé Mongduttún zin Mog báiye ókkole gaza faní ókkol, tablet ókkol de asé Bangladecór hékule faraibólla buliyaré, fargaraibólla buliyaré kucíc goijjé de asé. Manúic híinoré de asé Bangladecór sorkaror torfóttun de asé, serédhagottún gíri baade loraiyaré de asé, manúic híine de asé, zin tablet gaza faní ókkol ligiyé de asé, híinoré félai eriyaré de asé, Arkanor zobinor mazé, Mongdur mazé gólibólla buliyaré kucíc goijjé, zin niki Mog bagi ókkol, Mog bagi ókkolor dalal ókkol, hás gorí de asé Arkanor zobinor bútottún din bodin Mog bagi ókkole Bangladecór hékule Teknaf Cáboddiyar elakar mazé de asé din bodin hóraf ciz ókkol, dhoilla bodhoilla gaza faní nicá ókkol de asé lizaibólla buliyaré kucíc goré. Toi aró de asé din bodin bodhari elakar mazé Bangladecór hékultún Mog bagi ókkolólla buliyaré Bangladecór zin Bandarban elakar kissú samma ókkole de asé din bodin ostro ókkol, uniform ókkol de asé, háiddo ókkol de asé Arkanor zobinor mazé gólaibolla buliyaré kucíc goré de héndilla dehá za. Ítararé yó Bangladecór sorkaror torfóttun soktottú sokto sáza diyaré zaibo hoiyé, ze manúic híinoré de asé dórer de asé, tararé de asé kanun mutabek de asé sáza gorer hén hoddé dehá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore aró din bodin mozlum Rohingya koumoré Mog bagi ókkolor torfóttun zai zulum ottacár gorónor zoriya añárar maa boinain, añárar báiyain de asé dhoilla bodhoilla zagar mazé Malaysia, Thailand aibólla buliyaré kucíc gorér. Din bodin de asé fotór mazé rasta gañçe de asé añárar koumor mootor. Te hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore zibá Mog bagi aiccé, tarár torfóttun mozlum koum ókkoloré, Rohingya koum ókkoloré zai zulum ottacár gorónor zoriya becá beci perecani ocántir sáñte sáñte Arkanor zobinor mazé musolman ókkole zibon zabon gorér. Hás gorí de asé musolman ókkol bekkún ettefak óiyaré Arkanor zobinor mazé bocóbas gorí faribólla, dhoilla bodhoilla decór mazé zin hijrot goijjé de asé bekkún Arkanor zobinot zaiyaré Rohingya koumor mosjid madrasa ókkol kúliyaré musolmanor fuaindór dini cíkka ókkol di faribólla buliyaré Allaye toufik nosib gorouk. Hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun din bodin Bangladecór muhajir refugee camp or mazé becá beci Kuran edde hádisor dawot ókkol der, Rohingya koumor nojuwan ókkoloré nizor hókkoré azad goríbolla, nizor hókkor mazé zai de asé lorai goríbolla, fight goríbolla buliyaré ulamaye keram ókkolor hotáre fúniyaré fottí zonoré amol gorí faribólla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.